Федерацин суд приставӗсен службин республикӑри управленийӗн ертӳҫин пуканне Анвар Закиров йышӑннӑ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗпе паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курнӑҫрӗ. Унпа паллаштарма республикӑна ятарласа ҫӗршывӑн тӗп суд приставӗн ҫумӗ Денис Фирстов ҫитнӗ. Анвар Закиров юстици тытӑмӗнче 2001 ҫултанпа ӗҫлет. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчен Федерацин суд приставӗсен службин республикӑри управленийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене хӑй ҫине илнӗ. Унччен те хӑй профессипех Тутарстанра тӑрӑшнӑ. Кунта куҫнӑ хыҫҫӑн кӗске хушӑра унчченхи кӑтартусене лайӑхлатнӑ. Ҫур ҫулта пуҫтарӑнса кайнӑ 3 миллиард тенкӗлӗх парӑма шыраса илнӗ. Ҫапла майпа пӗрлештернӗ бюджета 1 миллиард, республика хыснине 100 миллион тенкӗ янӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республика правительстви суд приставӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине, предприятисенче тӑрӑшакансен умӗнче пухӑннӑ парӑма парса татассипе те япӑх мар кӑтартусем пулнине палӑртрӗ. Ертӳҫе ҫӗнӗ тивӗҫпе саламланӑ май малашне те пӗрле ҫыхӑнса ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ.